Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat rakan lôn ka meurumpok lom deungon lôn tuan Imran Pasé melalui channel YouTube yang sangat sederhana nyoe, nakeuh channel YouTube Imran Pasé. Rakan lôn, lôn lakée izin bak droeneuh nibak uroe nyoe lôn neuk peugét video saboh nyang menyangkut tentang elektabilitas Panglima, nakeuh elektabilitas Mualem ataupun Haji Muzakir Manaf. Lôn keuneuk tanyong nibak ureuëng droeneuh. Lôn lakée meuáh ilée nyoe bék salah peumahaman eunteuk. Lôn teupeue ureuëng-ureuëng nyoe nyang di luwa, nyang di Malaysia rata-rata ramé nyang hana galak keu Mualem. Hana teusoe, keu soe sit galak keu hana teusoe. Nyan ban. Miseue neupeusalah Mualem. Neupeusalah Mualem masalah damé nyoe. Hanjeuet neupeusalah Mualem lé ureuëng droeneuh. Neupeusalah Malik Mahmud, hanjeuet neupeusalah. Karena Malik Mahmud pih watée phon geupeudong geurakan nyoe lé Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, nyoe na roh ikut andil keuluwarga besar Malik Mahmud, Meuntroe Amir, Malik Mahmud geusumbang dana. Watée phon ba teuntra u Libya, thon 1986, hana kalakée péng bak Abu Syik ureuëng gasien, hana kalakée péng bak Rea Fadilah. Maka jih setiap statement nyang menghujat, nyang menghasut dua droe ureuëng nyan, lôn secara pribadi, lôn merasa tersinggung dan lôn anggap lôn teupeue sejarah nyan, peue kheun, hana rugoe meusiminet pih watée, meusiminet pih watée hana habéh péng meu-2000 pih. Untuk masa peudong geurakan nyoe phon, nakeuh ureuëng nyan nyang peujak buet. Teumasok Meuntroe Malik. Pakon teuma uroe nyoe masalah Meuntroe Malik neuprotes, masalah Malik Mahmud neuprotes, hanjeuet keu wali nanggroe, ka nyoe, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Gobnyan wali nanggroe versi perdamaian. Oh, hanjeuet neupeusalah perdamaian. Pakon 15 thon ka damé barô neupeusalah perdamaian? Jih meunoe rakan, ha? Daripada putôh göt geunteng. Ha, oh, neupeugah hana merdeka. Kon hana merdeka, gohlom. Bék na peugah-peugah hana. Keumerdekaan nyan bak Allah mandum. Peue merdeka peue hana mandum ateueh keuheundak Allah, ateueh izin Allah. Sehelai daun kering pun tak akan jatuh ke tanah tanpa seizin Allah. Nyoe tanyoe tamumat bak taloe nyang han putôh. Ha? Tanyoe beuna iman ureuëng. Bék bamba nyang galak droe teuh. Nyoe lôn peugah bak ureuëng nyoe nyang di luwa, lôn lakée meuáh, kon mandum, na sidroe dua nyang salah peumahaman teuntang posisi Malik Mahmud uroe nyoe, posisi Meuntroe Malik uroe nyoe. Óh lheueh nyan na lom nyang di dalam nanggroe. Pasca damé, leubeh raya ka geucok manfaat. Peue manfaat? Na posisi jabatan, meurumpok syeupaat, leupah geumita raseuki, mudah geumita raseuki deungon juhom peujuangan. Nyan ateueh beureukat Dawet Pelot Malik Mahmud. Meuhana itreun Dawet Pelot Malik Mahmud bak tanggal 15 Agustus 2005, kiban cara? Kiban cara neuk calon droen keunoe, kiban cara neuk calon droen keudeh, dan kiban cara neuk jak mita raseuki beumudah, beuisegani lé gob, lé Jawa nyan, lé Jakarta nyan. Nyoe uroe nyoe Jakarta isegan keu ureuëng nyoe dua. Meuntroe Malik deungon Muzakir Manaf, deungon panglima geutanyoe. Neubeudôh ureuëng droen, neuhujat. Jadi soe si ureuëng laén nyang neupeuék lé ureuëng droen nyang neubangga-banggakan? Cok nanggroe kon lagée tacok sinyak layon, Teungku. Nyoe lôn lakée meuáh. Ha? Cok nanggroe deungon keupala nyang cerdas, deungon otak nyang cerdas, deungon strategi, deungon lobi-lobi dunia internasional, deungon pengakuan dunia internasional. Makna damé, kon lagée damé DI/TI. Damé DI/TI setelah damai tutup. Selesai masalah. Damé Aceh setelah damai masih ada berlanjutan. Berlanjutan peue? Untuk taperjuangkan aspirasi rakyat Aceh. Ibi partai lokal. Partai lokal nyan kon untuk peumerdeka nanggroe, Teungku, lakée meuáh. Hana saboh nanggroe peumerdeka lé partai. Peue atra cit nyang peumerdeka nanggroe nakeuh sistem. Ketika sistem ka abéh takuasai, ha? Dalam DPR nyan meunang, dalam DPR nyan meunang partai lokal mandum-mandum. Peue nyang hanjeuet tapeulaku? Man ôk lôn nyoe, kon ôk lôn, na pernah kejadian bak gob. Ha? Pernah kejadian di Chechnya, kena kejadian di Kosovo. Ijin menguasai ilée, meuhana takuasai sapeue? Ha? Kiban cara taneuk kuasai nyang rayeuk, nyang ubit han takuasai. Nyoe meunan lah lôn peugah bayang-bayangan. Kembali ke judul nyang pokok permasalahan nyang lôn neuk peusampoe bak ureuëng droen nibak uroe nyoe. Dalam teungoh masa darurat virus corona di Aceh dan COVID-19 nyoe, lôn neuk peusampoe bak ureuëng droen bék neucaci-caci pimpinan nyang hana teupat asal usul. Kadang barô neuteupeue masalah perjuangan, ka na hujat ureuëng-ureuëng nyang leubeh awai. Ha, nyoe lôn tanyong bak ureuëng droen. Soe galak ngon Muzakir Manaf, duek keu gubernur ataupun keu kepala pemerintah Aceh ukeue dengan ureuëng laén. Nyoe neujaweueb. Ha, miseue benci neuh keu Muzakir Manaf, neutulông komen cit. Meunyoe hana benci neuh, rakan-rakan nyang hana benci keu Muzakir Manaf, neutulông komen cit di miyueb video nyoe. Supaya nak jeuet lôn peuleumah bak Mualem, kiban tanggapan publik, kiban tanggapan masyarakat terhadap beliau nyan. Karena na ramé ureuëng peugah bak Mualem, nyoe jihujat droeneuh, nyoe jikheun keu droeneuh, hana masalah. Geukheun lé Mualem. Nyan jibi amalan tambahan keu lôn, kadang na peue keusalahan-keusalahan peue laén, hana masalah. Bék kheun-kheun sapeue keu gob. Nyan geubalah lé beliau nyan. Nyan dalam pidato nyan sabe-sabe geukheun. Ha? Biarkan orang menanam buluh, kita tetap menanam padi. Biarkan orang mencari musuh, kita tetap membalas budi. Gét até Mualem. Meunyoe hana gét até, tai timbak geuthon sikureueng-sikureueng roh jih, kon bak aki keunong, bak ulée geuh. Tapi nyoe bak aki keunong. Ha? Gét niet geuh. Walaupun na sebagian ureuëng droeneuh neuhujat, neuhina, hana masalah. Ha, nyoe mandum-mandum lôn peusampoe bak Mualem peue atra nyang video nyang hasil komentar dari ureuëng droeneuh. Ha, jadi lôn lakée meu'ah rakan, nyang keuh nyoe nyang jeuet lôn peusampoe nibak ureuëng droeneuh, segala sesuatu nyang neudeungoe informasi neutabayun ilée, neutabayun. Ha, neutabayun, baik neupeusalah Meuntroe Malik gak teken damé. Geuteken damé kon ateueh keinginan Meuntroe Malik sidroe. Na geumusyawarah dengan ulama. Nyoe uroe nyoe, ureuëng droeneuh, nyang dua droe makhluk halus nyan, dua droe makhluk gaib nyan, makhluk akhir zaman nyan, Abu Lahab ngon Abu Jahal nyan, dua droe nyan, ulama dimusuhi keunoe u Aceh. Ketika ulama ka tamusuhi, watée taneuk peugah gerakan selanjut jih, apapun gerakan taneuk peugah tentang perjuangan Aceh, ngon soe tamusyawarah lom? Ulama ka abéh tamusuhi meusaboh nanggroe. Ha? Dayah tuha di Aceh di Labuhan Haji, dayah Darussalam di Paéh. Cabeueng-cabeueng jih jiwoe meusaboh nanggroe Aceh ka lheueh geujak beuet 20 thon, 15 thon sapo ureuëng nyoe geupeudong dayah. Tabeudôh geutanyoe nyang hana tateupeue sapeue masyarakat makhluk awam tahina ureuëng nyan ulama-ulama. Jadi taneuk peudong gerakan sipupu, taneuk cok nanggroe ataupun kiban lah peue nyang keuinginan ureuëng droeneuh, ngon soe tamusyawarah lom? Ureuëng Aceh meuhana kheun, hana seupakat ulama hana pungo gak dukong. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Pakon Mualem sayang ulama keu Mualem? Mualem geutem teken Ahlussunnah wal Jamaah. Islam di Aceh meunyoe meunang Mualem uroe nyan, Islam di Aceh cuma saboh mazhab sagai, Ahlussunnah wal Jamaah. Ataupun disingkat dengan Aswaja. Bék na jih Aswaja nyan singkatan, Ahlussunnah wal Jamaah. Lagée mazhab Imam Syafi'i, lagée nyang leubeh awai nyang ka geupeudong lé Sultan Iskandar Muda. Jadi lagée nyan nyang tujuan ureuëng nyoe nyang kon geucok damé sembarangan. Beuteudong kanun Al-Asyik meukuta alam di Aceh. Ha, bubéh mandum berjalan poin-poin MoU nyoe teuma kiban tapeugah teuma. Dua tanyoe nyang peujuang di Aceh gob dihambat, neupeugah teuh maséh, maséh, pane maséh. Ureuëng hambat hana neujaga. Ha, igob tujuan dihambat ipreh tuha ureuëng nyoe, ketika tuha ureuëng nyoe poin MoU nyoe hana lé berjalan, gadôh lam hawa damé nyoe. Ketika damé nyoe gadôh lawan teuk lahé aneuk, rayeuk aneuk-aneuk yatim jeuet keu pimpinan, peugah geurakan lom, prang lom, maté lom ureuëng. Nyan ban. Jadi, geutanyoe meunyoe ka na meurumpok jalan mudah, han tatueng, tamita jalan nyang leubeh sulet. Nyan keuh nyan sifeuet ureuëng Aceh. Nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh mandum. Lôn peugah video nyoe spontan, karena lôn kalon komentar-komentar nyang negatif terhadap Haji Muzakir Manaf Mualem. Jadi, mohon dukungan dari rakan-rakan lôn. Meunyoe peureulée Aceh nyoe beuaman, Aceh nyoe beusejahtera, Aceh nyoe beumerdeka adak pih dalam bingkai NKRI, neudukong poin-poin MoU nyoe beuberjalan mandum. Meunyoe hana berjalan poin MoU, peue nyang tapeulaku hana leupah. Karena dalam poin MoU nyan ka leungkap hinan nyang ka lheueh geutalaah lé ureuëng nyoe barô geuteken damé, kon geuteken sembarangan. Ka leungkap barô geuteken, termasuk bendera nyang galak-galak ureuëng droeneuh nyan. Oh, tapeugah bendera meunoe meudeh, igob na, pernah nanggroe-nanggroe laén igantoe bendera? Burma, Myanmar, pernah igantoe bendera? Itu nyang hana tagantoe, teutap bintang buleuen. Adak pih untuk sementara nyoe dalam NKRI, merah putih hana taganggu, bintang buleuen beu-ék. Nyan nyang tujuan geutanyoe. Menyangkut dengan peukara ekonomi, jipat bak pembagian hasil migas Aceh. Nyan na kanun-kanun tertentu nyang ka lheueh deungoe geugodok lé ureuëng nyoe di DPRA. Jadi, meunyoe hana neudukong lé ureuëng droeneuh, bék neuhina. Nyan ban. Meunyoe neudukong hana neuhina nyan, ketika hana meuhasé peue nyang geuharapkan lé rakyat Aceh, kamoe pép-pép lom, ka beungéh lom. Pane teuma? Karena hana neudukong, neuhambat, neuhambat. Ha, di gob cit nyan ipeulaku. Icok peurangui Snouck Hurgronje nyoe, peurangui Belanda Koba. Ha, politik beulah bambu.